Hanesan uluk kedas ita dehan Timor-Leste hahú husi Oekusi, ha'u bele hatete katak dezenvolvimentu Timor-Leste atu hahú husi Oekusi mós. Hahú no ba futuru. Ne'e mak Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu ne'ebé hahú husi Rejiaun Espesiál Oekusi Ambeno nu'udar projetu pilotu iha Timor-Leste. Lidera husi eis-Primeiru-Ministru Doutór Mari Alkatiri, atuál Prezidente Autoridade. Atu halo ba Oekusi ne'e sai hanesan referénsia ida, sai hanesan laboratóriu ida, ba aban-bainrua jerasaun foun bele banati tuir karik, bele halo Timor-Leste tomak atu sai rai ida ke matak, rai ida ke riku, mas riku ho servisu ita-nia rasik. Hafoin lei deside nakfilak ba Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu Timor-Leste, atuál Prezidente Autoridade, Doutór Mari Alkatiri, hahú kedas ho projetu boot. Entre projetu sira-ne'e, eletrisidade hahú daudaun hala'o konstrusaun iha Sakato, ne'ebé mak hala'o husi kompañia internasionál Wärtsilä iha Rejiaun Espesiál Oekusi Ambeno. Of course, I haven't known Mr. Mari Alkatiri before, so the first time when he came here, okay, I didn't know. And I understood only that he is the man who can also help us here, okay, so if we have any problem. Sentrál elétrika, ba eletrisidade, hahú tiha ona. Estrada pakote rua, hahú tiha ona. Ponte Tono ne'e mós hahú tiha ona. I depois barrajen ba irrigasaun mós hahú tiha, atu hahú agora. Portantu, projetu boboot sira-ne'e, bele dehan, ba tinan 2015, 2016, maka ne'e ona. Maibé, iha konstrusaun sentrál eletrisidade, Autoridade Zona Espesiál, Doutór Mari Alkatiri, fó nafatin kontrolu másimu ba obra boot ne'e, hodi haree besik lala'ok husi obra ne'ebé mak hahú daudaun halo iha rejiaun ne'e, ho kapasidade 17 megawatt. As a consultant, that they must take care as much as possible this power plant, because it's done in the very high level and high quality materials, and they can have this power plant for many, many years if there is a good maintenance and operation done. Bom, ha'u projetu hotu-hotu iha Oekusi ha'u vizita diretamente, mas ha'u fó importánsia tebes ba eletrisidade. Tanba eletrisidade, kuandu iha, fó vida foun ona ba populasaun tomak. I ita-nia target ba tinan ida-ne'e maka serimónia 500 anos ou 40 anos ba proklamasaun independénsia. I para serimónia ne'e atu la'o ho di'ak, ahi labele falla. Sasán seluk bele la 100%, mas ahi tenke 100%. Tanba ne'e maka ha'u konsentra atensaun boot liu ba sentrál ne'e, para bele iha tempu badak konsege duni atu garante katak ahi sei la falla iha komemorasaun iha novembru agora mai ne'e. Prosesu konstrusaun sentrál eletrisidade la'o hela, maibé Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu Timor-Leste, ne'ebé mak lidera husi eis-Primeiru-Ministru, Doutór Mari Alkatiri, atuál Prezidente Autoridade, sai mós atensaun ba ema hotu, nu'udar projetu pilotu ne'ebé mak hahú iha rai enklave. Liuliu ba membru governu sira. You promised it twice already, by the end of September. Yes, at that time I was thinking the material is here between May. If I see the material here right now, I will say in August you finish this. No? If it's right now. Yes. Iha vizita ne'e, membru governu sira haree besik konstrusaun sentrál eletrisidade no hetan mós esplikasaun kona-ba lala'ok husi obra ne'e rasik husi kontratór sira. Stacks, firefighting, and for this ring foundation is ongoing. Pozitivu tebes, señór Xanana hatene ona, ne'e, mas biar nune'e nia mai ikus, antes nia mai agora, nia mai Janeiru. Husi Janeiru to'o agora, sasán barak akontese ona. Ne'e, nia rasik, agora nia kontente. Tanba nia haree prosesu ne'e la'o hela. Nia mós hatene difikuldades barak. Ke se ita sei hasoru difikuldades barak. Tanba ne'e nia mós hakarak fó nafatin ninia apoiu. Hanesan fundadór ZEESM mós, nia hakarak fó nafatin nia apoiu para prosesu ne'e bele la'o ho di'ak. Tanba ne'e sai ezemplu di'ak ida ba Timor-Leste tomak. Autoridade konvida mós atu haree konstrusaun sentru eletrisidade ida-ne'e ne'e. Mais ou menus ninia progresu to'o ona 50%. Fulan Agostu nia laran mákina sira to'o ona mai. Hanesan ohin ita haree agora daudaun ne'e sira solda hela tanke kombustivel ninian. Portantu, nia progresu la'o di'ak. I, numa forma jerál, hanesan mós ho projetu infraestrutura boot sira ne'ebé halo iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. No entantu, ami mai haree tiha ona ho matan katak obra sira-ne'e halo duni, la'o duni, tuir duni mehi ne'ebé ke saida, ha'u sente la sala, Parlamentu Nasionál aprova orsamentu mai iha dezenvolvimentu projetus fízikus iha rejiaun Oekusi. Lalais Primeiru-Ministru mós bá vizita Oekusi. I liu semana ida, deputadus, Komisaun E mós bá vizita Oekusi. I hotu-hotu, bele dehan, kontente tanba haree prosesu la'o tomak. Hafoin vizita husi membru governu sira, sentrál eletrisidade ne'ebé mak halo ho kapasidade 17 megawatt, ikus mai jeradór haat ne'ebé mak atu tau iha sentrál eletrisidade ne'e to'o iha Oekusi Ambeno. Foin fulan Juñu ha'u to'o iha Finlándia dia 20, 21, para atu garante katak ekipamentu tomak ba sentrál elétrika ne'e atu mai ohin. Loloos ha'u tenta atu lori, dehan sira atu lori to'o dia 8. Maibé tasi ne'e, kuandu ita la'o, ita nunka hatene bainhira mak tasi boot, bainhira mak tasi di'ak, entaun foin to'o ohin dia 14. Ne'e mai tomak ona, 280 kontentores, ba ekipamentu infraestrutura sira-nian, mai quatro geradores, ho mai ekipamentu balu tan, jeradores ho ekipamentu elétriku ninian, iha Purau, iha Kraik, ne'e sei sai ikus liu. Kontentores sira be mai ho ekipamentu infraestrutura seluk liu, mak atu sai, se bele sei sai kedas ohin balu, i sei lori semana ida nune'e para sai hotu. I depois mai to'o ona jeradores ninian ne'e, loron ida sei sai jeradór ida de'it. Tanba ne'e todan ne'e uluk imi haree iha Hera ne'ebá jeradór ida monu tiha, tanba ne'e tenke iha kuidadu másimu para labele akontese fali buat ida. Hafoin jeradór haat to'o iha rejiaun ne'e, kontratór sira hahú kedas tau iha nia fatin, no hahú mós ho konstrusaun uma no seluk tan ne'ebé mak sai nu'udar pakote ida husi konstrusaun sentrál eletrisidade. Porque ne'e buat boot, i tendénsia atu boot liután, aban-bainrua. I ita tenke prepara an para jestaun ne'e bele di'ak. Jestaun ne'e la'ós de'it hamate hamoris. Tenke hatene mós halo manutensaun, tenke hatene mós to'o sá loron mak tenke troka ninia filtru, tenke troka ninia pesa sira balu, buat sira-ne'e iha tempu, oras hira ne'e, to'o oras limite ona ita tenke troka. Se ita la troka, nia rebenta. Se nia rebenta, entaun ita tenke lori buat foun mak mai. Agora 55% karik, foin lalais ha'u mai ne'e 51, 52 ona. Agora 55, maibé ho ekipamentu sira-ne'e to'o mai ne'e, i depois 45% ke falta ne'e sei la'o lalais. Mas agora jeradór tolu monta ona, seidauk funsiona, klaru. Mas monta ona iha ninia fatin, ninia fundasaun. I falta ida de'it ke ohin sira atu monta ida-ne'e. Portantu, jeradór haat monta ona, mak uma ne'e sa'e, para se la tuir uluk karik, uma ne'e halo uluk, depois mai atu tama jeradór ne'e susar. Agora mai ekipamentu sira mai tomak hotu, tanba fulan Juñu ha'u bá Finlándia, ha'u dehan hakarak mai tomak hotu. Agora sira tau uluk jeradór, depois maka uma ne'e taka. Portantu, ne'e tuir dalan loos mak ida-ne'e duni. I ha'u fiar, agora ha'u fiar, uluk ha'u fiar nafatin, mas agora ha'u fiar katak to'o fulan Novembru, jeradór rua ka tolu bele funsiona. Basta ida de'it para atu fó ahi ba komemorasaun 500 anos. Mudansa komesa akontese iha sentrál eletrisidade. Maibé, autoridade iha rejiaun ne'e nafatin hakbesik ba konstrusaun, hodi harii lala'ok obra, atu nune'e bele remata tuir tempu ne'ebé mak kontratór sira promete ona. Sira hatene tanba ha'u kuandu bainhira ha'u hamutuk ho Primeiru-Ministru tempu ne'ebá, ami define katak eletrisidade ne'e mak prioridade liu. Primeiru-Ministru Xanana ho ha'u hamutuk. I entaun ha'u fó atensaun másima. Iha falla uitoan de'it iha fulan Marsu, Abríl, Maiu. Falla husi ita-nia prosesu rasik de pagamentu. I maibé depois buat ne'e ultrapasa tiha, ha'u deside bá to'o Finlándia para garante katak ekipamentu tomak mai dala ida de'it, la'ós mai dala rua dala tolu, hanesan uluk sira-nia programa ne'e atu mai dala rua dala tolu. Ha'u bá to'o Finlándia para garante ekipamentu tomak mai dala ida de'it, to'o iha 14 de agosto. I husi 14 de agosto mai to'o agora, sasán ne'e la'o di'ak loos. We are the president in taking that knowledge and It's procurement and manufacturing. It's 99 point something. Aprezentasaun sira mós agora kontente, sira dehan sira-nia progresu ne'e di'ak tebes. I bele garante duni katak iha Novembru ahi iha para ita halo ita-nia komemorasaun. That is good. So we don't see any problem. Ne'ebé durante ne'e komesa unloading ninia prosesu unloading iha dia 21 de agosto até agora. Prosesu planta ne'e to'o ona iha 92,31%, ne'ebé kuaze atu hotu ona. Ita espera katak buat ne'e sei on time, i nia schedule ne'e agora seidauk ne'e on time hela, i dia 14, dia 15 de novembru, ami komesa hala'o test ba first engine. The importance of end of November ceremony, I think that is the key point here, okay? And also Wärtsilä know it very well, okay? So we try to do our very best to achieve that target, okay? Which I have been promising to Mr. Alkatiri. It's okay. Yeah. This is very important. Yeah. Very well done. Yes, yes, that's right, President. Bom, ita haree de'it ho ita-nia matan, haree oin seluk ona. Bele dehan avansadu tebes. Maibé servisu sira be demora liu mak sira-ne'e ne'e. Ne'e tenke la'o loloos, tenke aserta loloos. Tanba ne'e fius liga bá, liga mai ne'e, tenke iha kuidadu para halo didi'ak, porque se lae bele iha dezastre. Mas bem, ha'u ko'alia ho site engineer, dudu sasán hotu la'o di'ak. Sira forsa tan ema para atu buat ne'e, servisu ida-ne'e mós bele la'o lalais. So we are now installing all the piping cable. After that, we start to check every connection is correct, every pump or whatever we have equipment here is working properly before we try to start any engine. The power plant, I can say that it's a good progress. That means we have started to work the electrical mechanical installation around the middle of August, and the people did a very good effort in order to reach this plant completed for the 15th of November. Means completed means that the first unit will start in the 15th of November in order to make electricity for Oekusi. Garante, naturalmente, garante atu ahi to'o ba fatin hotu-hotu. Agora, ahi ne'e signifika mós osan. Ahi ne'e hanesan bee, ahi ne'e karu liu bee. Tanba ne'e mak tenke hatene katak la'ós fó ahi. Lori ahi ba povu nia fatin, i povu mós tenke haree halo nu'usá, atu servisu maka'as liu, para bele halo osan barak liu, para bele mós sosa ahi. Iha konstrusaun ba sentrál eletrisidade fó mós impaktu ba timoroan sira, liuliu Atoni-oan, ne'ebé mak hola parte iha servisu hodi haree sentrál eletrisidade iha rejiaun ne'e rasik. Hanesan ha'u kan hanesan mandor, atu supervisor hanesan be kontrola ba ita be ema lokál sira-ne'e, ha'u mak manda sira, para servisu tuir be malae nia servisu, ho tama oras, sai ho oras, ha'u tenke organiza ita-nia ema sira-ne'e tenke servisu hanesan ne'e. Ha'u servisu iha óleu pezadu ne'e hahú iha fulan Fevereiru. Iha ami-nia Oekusi, distritu Oekusi ne'e, di'ak tanba iha momentu ne'e ami sei iha nakukun laran, maibé agora ami sente kontente atu sai ba naroman nian. Ha'u kontente tanba halo servisu iha ne'e atu hala'o ami-nia distritu Oekusi ne'e atu aban-bainrua ne'e hetan di'ak nafatin. We have at the moment, only under Wärtsilä directly, we have about 20 people from Timor, okay, including Dili and here, okay. So, both places. Then, of course, there will be, through our contractor, Vika, there will be more local people are employed, okay. So, of course, we are trying to employ local people as well, okay, as much as possible. Ha'u hanoin nunka iha Oekusi, iha kampu de traballu barak hanesan ohin loron ne'e. I ne'e mós ha'u kontente. Uluk ema dehan, ema Oekusi ladún gosta servisu. Mas agora kontratór sira-ne'e hotu-hotu ho konsultante sira dehan, Oekusi-oan sira, bainhira ita orienta didi'ak, bainhira ita hatene ko'alia ho sira, sira partisipa, la'ós de'it ho entrega sira-nia rai pedasu, sira partisipa la'ós de'it hakiduk sira-nia uma ba kotuk para halo uma foun, sira partisipa mós ho servisu ke maka'as, ne'e ezemplu di'ak ida, servisu todan ka la todan sira servisu nafatin. Maibé, ba dala uluk, sentrál eletrisidade ne'ebé mak harii iha Rejiaun Espesiál Oekusi Ambeno hahú daudaun enxe mina ba tanke boot. ne'ebé mak prepara ona husi kontratór sira ba sentrál eletrisidade ne'e rasik. Ne'ebé ohin daudauk ne'e, ohin loron, husi fornesedór de mina, Pertamina, ohin mai atu fornese, komesa deskarrega ona LFO ho montante 118 metru kúbiku. Ne'ebé prosesu la'o daudauk, ne'e sei han tempu uitoan, maibé depois disso, ami espera katak schedule ne'ebé ke ami simu, até fim de fulan ida-ne'e, ami bele konsege enxe to'o ona iha 600 metros cúbicos. We will get this objective for Oekusi. And of course, I'm sure that the 15th of November, the unit will start. Maibé, traballadór no komunidade sira haksolok tebes ho projetu boot sentrál eletrisidade ne'ebé mak ba dala uluk harii iha rai Oekusi Ambeno, nu'udar parte husi projetu pilotu Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu Timor-Leste, ne'ebé lidera husi eis-Primeiru-Ministru Doutór Mari Alkatiri, atuál Prezidente Autoridade. Dezenvolvimentu ne'ebé maka di'ak tebetebes ba sentimentu ba hotu-hotu povu Oekusi. Katak ida-ne'e maka ita bele halo progresu dezenvolvimentu nasionál, i entretantu, entre ba jeralmente ba eletrisidade ne'ebé maka atu tama hosi área remotas hotu. Atu fó agradesimentu ba be Señór Mari Alkatiri. Tanba harii ona be óleu pezadu besik iha be ami-nia uma ne'e ami gosta tebetebes. Ami hakarak hatete de'it ami kontente tanba mezmu ke ne'e katuas tiha ona maibé iha esforsu nafatin atu dezenvolve ami-nia rai doben ida-ne'e. Eletrisidade ne'e foin primeira vez mosu iha, akontese iha distritu Oekusi. I nabilan, fó nabilan mós ba iha povu Oekusi oan. Ne'e mak ita hanesan ita servisu la'ós servisu ba ita-nia an de'it, mas servisu rai hela ba aban-bainrua ita-nia oan sira bele nikmati ahi ne'e. Ami sente kontente tebes tanba ita-nia prezidente Mari Alkatiri fó esforsu an ba ami-nia Oekusi ida-ne'e, para hodi ami mós nabilan hanesan distritu sira seluk-seluk. Ne'e sei muda vida tomak iha Oekusi. Tanba ema barak presiza duni ahi para sira bele servisu di'ak liu. Estudante sira presiza ahi para bele estuda mós kalan di'ak liu. I vida tomak, ekonomia ninian depende ba ahi, depende ba bee. Ahi ita bele dehan fulan ida tan ita bele komesa fó ona. Bee ita sei presiza halo servisu maka'as para ema hotu-hotu bele iha asesu ba bee moos. Ne'e importante. Vida tomak depende ba buat rua ne'e. Ahi, bee ne'e fundamentál ho rai. Rai ida bokur, ho bee, ho ahi para fó kbiit ita liu ba kondisoens di'ak liu para ita servisu. Entaun ita sei realmente lori dezenvolvimentu ba rai. Para haree katak susesu Oekusi nian, tanba partisipasaun populasaun di'ak tebes. Populasaun hakarak dezenvolvimentu atu mai, porque hanoin ba sira-nia oan bei-oan, la hanoin ba sira rasik. La hanoin de'it ba sira rasik, hanoin liuliu ba sira-nia oan bei-oan. Entaun, partisipasaun populasaun nian di'ak. Se Timor-Leste tomak hakarak dezenvolvimentu, tenke tuir ezemplu Oekusi nian. Partisipasaun populasaun importante. Uluk ita manán funu, tanba povu tomak partisipa. Ita sei só bele manán dezenvolvimentu bainhira povu tomak iha konsiénsia atu partisipa iha prosesu dezenvolvimentu. Ha'u sei bele garante ba povu Timor-Leste tomak, ba sé mak bele bá to'o Oekusi fulan Novembru, katak hotu-hotu sei akompaña di'ak liután dezenvolvimentu iha Oekusi. I ha'u garante katak desde sai komemorasaun ida ke 28 de novembro, ida ke di'ak liu iha Timor-Leste. Sei ultrapasa hotu-hotu. Sei liu komemorasaun ida ke sei di'ak liu duké komemorasaun barak ke halo ona iha distritu sira seluk. I di'ak liu mós se ita kompara ba komemorasaun balu halo iha Dili rasik. I komemorasaun atu halo iha Oekusi sei di'ak liu buat sira. Entaun ha'u sé mak bele bá, maibé ha'u hakarak hatete de'it katak ida ba, ami kria kondisoens, iha alojamentu oioin, iha otél, iha guest house, iha uma privadu, iha mós kondisoens ke autoridade rasik kria, harii. Privada ida para atu mantein saneamentu, buat sira-ne'e hotu sei akontese. I sei loron hira ka semana rua nia laran, sei semana rua ba atu halo festa ba 500 anos ne'e. Liuliu, atu bele dehan, halo festa ba 40 anos proklamasaun independénsia. Noba neno i, noun neon amnemat. Ne'e mak lian baikenu, ne'ebé iha lian Tetun dehan katak, hahú no ba futuru. Ida-ne'e mak projetu sentrál eletrisidade iha Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu, ne'ebé hahú husi Rejiaun Espesiál Oekusi Ambenu, nu'udar projetu pilotu iha Timor-Leste. Ami espera katak ho projetu pilotu ne'e dezenvolvimentu hotu iha rejiaun ida-ne'e bele la'o ho di'ak no susesu. Karik iha krítika ka sujestaun ruma, bele haruka ba ami-nia website www.gsmtel.com ka númeru telefone hanesan tuirmai ne'e. Obrigadu ba akompañamentu i akompaña nafatin ami iha programa iha epizódiu tuirmai i adeus.